Motsotsongwana ke sekele ho marangrang a maholo a lesedi FM. O ka khona ho mpona mono Facebookung e kholo haholo ya lesedi. Ke hona teng motsotsongwana moso mawatle jwale nako ya o fihlile ya o khona ho mamela lenaneo lena. O khona ho mamela lenaneo le itseng ha o tloa Afrika Borwa. Wa re bathong ke tla lutlwa jwang. Potlakela ho marangrang. Kena Facebook nye kholo ya lesedi FM. O tla mphumana teng. Mewaka, ntate waka. Kile ka utlwa bohloko ka bana ba babedi ba ileng ba nyamela ho tloa mono. Ba fumanwa ba se ba bolailwe. Soweto ho etsahala eng? Ebe ke letsoho la mang le ileng la nka bana. Ke letsoho la mang le bolaileng bana. Tseba ngwana mmela lo re nthwena o yentse hara lefifi. Empa modimo o tseba letsoho la hao. Modimo o tseba fahleho sa hao. O tseba le mo o dulang teng hore wena o mang ya yentseng ketso ena. Modimo yena o a tseba. O tseba letsoho leo la hao. O tseba mo o dulang. O a tseba le hore na o mang. O bana ba shwa lefule sehloho. Bana ba shwa lefule sehloho, ba shwella letsohong la motho. Letsoho le ne le tlameile hore le ba sireletse. Ya eba lona letsoho le bankang. Letsoho le ne le tlameile hore le ba sireletse. Ya eba lona letsoho le ba utlwisang bohloko bo mang kapa mang a kekeng a boemela. Tsamang hantle bana ba ka. Ho batswadi ke re phephi. Ke a tseba ho bohloko. Ke a tseba ho bohloko. Ho tla dula ho le bohloko ka dinako tsohle. Ha le bona diaparo tsa bona. Ha le bona tseo ba neng ba bapala ka tsona. Ha bana ba bang ba feta ba ya sekolong ba khutla sekolong. Leqeba lena le tla dula le bulehile. Modimo ke a o kopa hore bosiu bo bong le bo bong o tlo ba etele. O ba etele le hona jwale Jehova. Bosiu teng o ba fe boroko. O ba fe boroko ntate. Hobane ho tla ba boima. Hore ba bo tshware le bona boroko bona. Ba ipotsa rona bana ba bona ba ne ba reng ha sera se ba tshwere. Ha letsoho la sera. Hore ha motho a etsa ngwana hao hampe
o alla ka pelong gore modimo ke ne ke le kae gore ke mo lwanele modimo ke ne ke le kae gore ke mo sireletse ke ne ke le kae Jehova gore ke mo hule ke mo hlwebile letsong la sera na sera se a ka sa utla sello sa ngwana a sutlwa hobane o na ipuleletse a buile le pelo a buile le maikutlo a hae a buile le moya wa hae gore ke lo etsa ntho ena a se utlwa sello sa ngwana eo a utlwa le lerata la hae empa modimo wa tseba Jehova ke a tseba gore wa tseba modimo ke a tseba gore le hodimo la hao lona le babone le ha rona re sakara babona le ha rona re sakara babona ba etsa seo ba se entseng empa wena Jehova o babone o bone tsohle o tseba tsohle o ba tseba wena modimo ya godimo ya le godimo re a tshepa ebile re a dumela gore tsatsi le leng gore ke tsena o tla di beya pepeneneng metsotso le shumele metso e tsheletseng ka morao hora ya borobonga o mametse lesedi FM o mametse lenaneo la makhulong a matala re asa ka wotlolo wa hlemo temotle o khona ho mpona ho maranrang ke a leboa wena William Mokoto ke na le wena Solomon ke a o bona le wena wa Sokoti ke na le wena nankihle o seng ha letsatsi lena ke a leboa le wena Debza ke a leboa o rapeleng twana ke a leboa ke dutse le wena ho seng ona le momamedi ya mametseng sealemoya le ya shebelletseng maranrang khotso momamedi a kontumelle ke tshele motseng wa Harrismith kilo kena ka Natala moteng ho bolailweng batho ba 10 ba lelapa le le leng a modimo Afrika borwa e entse jwang au Jehova wa makgotla Afrika borwa entse jwang tate nahana sebete seno tsa ho bolaya batho ba 10 le lapeng le le leng Afrika borwa ho etsahetseng batho ba 10 ba shebantse ba thungwa fela ao letsoho le ai letsoho momamedi ke tshaba letsoho la motho
le Tafita o na le tshaba bile a thothomela ha bona le tsoho la motho a ko kwale mahlo na hane batho ba kene heno ka tlung ba le bolai kaofela le leshome ba le bolai kaofela kwala mahlo hle ke a ipotsa ba neng ba phutha ditopo tseno ho no ho le jwang ho bona ke a ipotsa basebeletsi bana ba mmuso ba sebetsang dihatsetsing tsa mmuso mo ditopo tsena di robetseng teng hona jwale ho no ho le jwang ha ba ntse ba phutha le lapa le leng ha ba ntse ba bala hore enwa ko wa pele enwa ko wa bobedi ko wa boraro ko wa bone ko wa bohlano ko wa botshelela ko wa bosupa ko wa borobedi ko wa borobo ko wa leshome ntwetse ha etsahala motseng wa heno bofutsaneng bo re phelang kare ho bona bofutsaneng bo re phelang kare ho bona o ila tjho monne mong a re nako nngwe Motaung ke hopola buka eo ke ileng ka e bala a re hey e re ko jwetse mafutsana a sehloha ka re monna bukeng ya hae a re mafutsana ke ona bolayanang ke ona hloyaneng ke ona sabatlaneng a re mamela hle bona bofutsana bo bohloko a re mpa ketso tse sehlodi etsahala bofutsaneng ke tla e hopola buka eo nahana bo Sudan ho etsahala eng hona jwale bofutsaneng bo bokanakana bofutsaneng bo bokanakana mo modimo a faneng ka tsohle tsa lefatshe mpa sheba ba bolana jwale nahana bo wa kaduku hona jwale ka mo batho ba batsho ba bolayana nkate ka hara bofutsana ba bolayana ka hara bofutsana ba yankgelana ka hara bofutsana mongodi wa buka ena a re bofutsaneng ke mo motho a tla o bolella hore nyeo wa nkga a re ka hara bofutsana a re motho ya futsanehileng ke yena a tla o jwetsa hore nyeo nkga hampe wa nkga oh Jesu wa Nazareta Jesu mratafita momamedi ka hara bofutsana batho ba tjhesetsana mekuku ka hara bofutsana batho ba tjhesetsana mekuku ka hara bofutsana mekuku ya tjha motho a tjhesa mekuku o tjha mekuku bofutsane Jesus yeah ha o sheba motse ono o sheba sebaka tseno hore na ke sebaka tse jwang mo ho bolailweng batho ba 10 teng a se mo fela o ilo sheba hape mane kwa mashu mo thuntseng batho ba bane teng Afrika Borwa ho etsahala eng ntwela ho rona ma Afrika Borwa ho rona batho ba batsho e se ka ke ntho e tlwaelehileng e ka ke bophelo bo tlwaelehileng e ka re it's normal ke kopa tshwarelo
ka o iketsa le nesmane tshebeletsong ya lesedi FM e ka re ho tlwaelehile hore motho a ka beta a ba bolaya ho tlwaelehile ba mmitile bile ba mmolaile e a feta ho tlwaelehile o hlokaitse batho ba 10 ba lelapa le lenga ba thuntsweng ka sehloho. It's normal ho rona. Oh. Afrika Borwa koloi tse 45 di a tšhaisana ho shwe batho mo kotsing eo mo thulaneng makoloi ya 45 ai ha o re le hore tiki ha hona taba ke ba bomang ba shwele phoso e teng kwano lapeng mona hona le phoso ha ho thuntswe batho ba 10 ba lelapa le leng tshwantse be Afrika Borwa ena kaofela ieme tshwantse be Afrika Borwa ena kaofela ieme ho bolailwe batho ba 10 lelapeng le leng nahana ha ba ka kena ha eno ba qeta lelapa leno ho ka ba jwang tshwantse be ha o etsahetse tjena sena se etsahetseng mo ho bolailweng batho ba 10 ba thungwa bathunga jwalo madi a bona a tletse mabota mo ba neng ba phela teng tshwantse ba Afrika Borwa ieme ka maoto tshwantse be ka jeno Afrika Borwa ho kgutsitse tshwantse be ka jeno Afrika Borwa ha hona ntho e sebetsang bana ba babedi ba bolawa ka sehloho Soweto ba retlwa re tla feta mo re ye ka matshidiso re kene ka matshidiso re askis re phephi bekentse pedi tse tlang e tla be le bana ba bang hape ba nkilweng ke moleko ke satane ke diabolosi a ilo ba etsa yona nthwena e etsahetseng ho bana bana hobane ho rona se ile tlwaelo ho rona e se ile tlwaelo hona le mong bile ha tsebe le o tseba hore hona le bana ba babedi ba bolailweng ka sehloho Soweto nga ba tsebe lo ba tseba le pelong ya hae ha o re le hore tiki se bana ba hae tshwantse be Soweto kaofela jwalo ka ke bua ebe Soweto kaofela ieme ho sirelletsa bana ho batho ba baholo ba sehloho hakalo tshwantse be Soweto kaofela ieme ho sirelletsa bana letsohong la diabolosi ho sirelletsa bana letsohong la satane ho sirelletsa bana letsohong la ramautla ho sirelletsa bana letsohong le tletseng bolloi tshwantse be Soweto hona jwale re utlwa hore Soweto kaofela ieme ho kgutsitse mangelo ya tsamaile ha bolailwe ka sehloho ha bolailwe ke motho ye moholo ya neng a lokela ho ba sirelletsa bana ha ba wela matsong a motho ye moholo ba nahana hore ba tla fumana tshireletso ha teke mo teng ba fumana mpolao e sehloho motsotsong ona hona o tlameha hore ebe ieme kwa Zulu Natal le lewatleng ha ona motho ya yang lewatleng ka batho ba 10 ba thuntsweng ka sehloho ba bolawa batho ba ba sala morao ba ba lata matlo ba ba qeta Afrika Borwa re ya kae
ke bone matona fihlile ke rata o le leboa matona halile la ya malapeng ana ho ya fitisa matsidiso empa bana beso hona le ntho e kgolo e hlokehang eo le lokelang ho etsa ke a leboa halile mo modimo le etse hantle ke a leboa ho baetapele ba ileng ba ya mono ba hla di-televisioneng ra ba bona di-televisioneng re le bone di-televisioneng le hlaile la bua re bone ha di-camera di le sala morao re ne re shebile empa batho bao kaofela ha ba sa tla khutla ba bang bona re tlo ba sireletsa jwang matsong a batho ba bolayang ka sehloho se kana re tswile lelapeng leo re tluile ona jwale lelapeng leo ka etsala re be hape ka tseno ho na le hape mo re tlo utlwa teng hore ho thuntse batho ba bolailwe hape motho ya motle o di shebe kaofela ntho tsena di etsahala kae o di shebe mongodi ana ke ileng ka bala buka ya hae o ile a re Motaung Bofutsana bo ya nkga a re Mafutsana ke ona a utlwang hore motho e mongwe wa nkga a re Bofutsaneng a re Mafutsana ke ona a bolayanang a re ke ona a bolayanang sheba hore na ho etsahetseng ho rona batho ba batsho ka matsatsi a mabedi a latelanang ka matsatsi a mararo a latelanang fatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona lefatshe le ba a ileng ho lona hobane o le theile hodima mawatle o le tisitse hodima bodiba ke mang ya ka nyolohelang tabeng ya Jehova ke ya matsoho a senang molato wa pelo e hlwekileng ya sa hlapanyeng ho ya thetsa khotso ke ngwana mang a tlang o tsamaya jwalo hosane ke lelapa le feng hape le tlang ho shwa ha bohloko jwalo hosane matona ka matle mmuso ha re ke re shebeng hore na ho etsahala eng kare ho Afrika Borwa sebedisa matla ao modimo o le fileng ona ha hona hore Soweto e ka hatsela ya phela ka hara mohatsela o jwalo wa o bolawa ha bana ka sehloho se jwalo ha hona hore KwaZulu Natal batho ba ka shwa ka sehloho se tjena ba phela ka hara mohatsela wa lefu tsena kaofela di etswa ke letsoho la motho ke letsoho la motho mme rona bana ba Basotho re re letsoho la mmuso le kae ha letsoho la motho le etsa tjena letsoho la mmuso le o kae
ha letsoho la motho le etsa tjena. Ho phatlaladitswe ba tsebiswa le setopo se ileng sa fumanwa phapusing eo monna enwa Besta neng a kwallwa ho yona. Hore ke sa mang, ke ngwana mang, o le modikae. Tsena kaofela ke letsoho la motho, letsoho la mmuso lona le kae. E mong hore letsoho la mmuso le lelelele. Ngwaneso bolelele ba letsoho lena bo tla fihlaneng moo re leng teng hona jwale. Re o kae hona jwale? Na re tla nne re kene malapeng le malapa ka matshidiso. Maoba tekesi e tswa phetoa. Batho ba 10 ba tswa kotsi tse mpe haholo. Maobane ho hlokaetse batho hape. Kotsing e mpe ya mmileng ho hlokaetse batho ba ka bang 5. Ke dikotsi tsa mebileng Afrika Borwa e tsamaya pele. Ke dipolao tse sehloho Afrika Borwa e tsamaya pele. Ke peto Afrika Borwa e tsamaya pele. Ke tshebediso e mpe ya dithethefatsi hona jwale Afrika Borwa e tsamaya pele. Ke batho ba baholo ba emang dihekeng tsa dikolo ba rekisetsa bana dithethefatsi. Ke batho ba baholo ba nkang dithethefatsi ba di fang bana hore bana ba ilo di rekisa dikolong. Afrika Borwa e tsamaya pele. Re o kae? Ke kopa ho nka mabenkele. Nthamole Ekurhuleni Metropolitan Municipality ba tla kenya tshebetsong projeke ya batho bana ba ipokellang matlakala ba tsejwang ka hore ke informal waste pickers ka 8 hoseng Mehlareng Stadium Tembisa. Batho bana ba tla ba ipopile e le setho se tsejwang ka hore ke waste cooperatives le small medium enterprises. Projeke ena e tla nka bona di waste pickers e ba kenya economy ya tsa pokello ya matlakala. Bontle ke botho. Gauteng's Clean and Green Campaign. Sure, Smart Splendor. Ki bua le lona ba sa fellweng. Di klepa tsa senokonoko. Lona ba dipokotho di sa dipini. Haeba o rata double patty, McDonald's nazo meal e tla go seta ka 39.90 fela. Haeba o motho a double cheeseburger, kapa o ithatela jalapeno double, ke nako ya hao e. Hobane theko ya tsona e tla go thabisa. Fumana nazo small meal ka 39.90 fela. Bokella di loyalty points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo! Ntwengwe e bohloko ke tsela eo motho e mong a phelang ka yona. Ke tsela eo re phelang ka yona. Lenanong lena ka jeno ntate moruti Maine. Jwalo ka re tlo ba le nako ya hore mommamedi a re fe ditemana tsa hae. Tseo a neng a sa di utlwisisi mpa di bala. O tsamaye ka tsona hore di thopotele hantle pelong ya hae. Ho na le moo ke ileng ka bala teng ka morena Salomone. Monna ene nga ruile o feta lefatshe lena kaofela. Ho no sena monna ya ruileng jwalo ka morena Salomone. Bala mono mofokeng wa ka e motle.
re Salomoni o na tseba le ho sebetsa le ho bona le ho utlwa batho ba Leshano ho thonana le pono enngwe e mmakatsang hobane hona le batho lefatsheng ba phelang ka Leshano. Momamedi ha nka ngwana o ile mo retla ke Leshano lena la hore ha o ile ha retlwa ha o ile ha etsuwa tjena motho o tla ba le tjhelete. Ba rona khona o bona le motho ha tla ho yena ka Leshano. Ntate Maine potso ya ka kina ka metsotswana e semmekae hobaneng ho le bonolo ho etsa Leshano le ho loa Leshano? Hobaneng ho motho ho le bonolo ho bua Leshano? Mongodi wa buka ena hore motho ya seng a tlwaetse ho loa Leshano le ho bua Leshano o re bophelong ba hae Leshano la hae le mo etsa hore le ho bolaya ho yena ebe ntho e bonolo hobane o phela ka Leshano. O re ntho ya o phela ka Leshano e etsa hore motho a dumele Leshanong gore Leshano ebe Bibele ya hae, Leshano ebe sefela sa hae, Leshano ebe thapelo ya hae. Le batho ba bang a bue Leshano a re nkgoni a itseng wa loya ebe nkgoni o re ile o bolawa, motho a itseng wa loya ebe motho eno ya hlaselwa ka Leshano. Leshano le etsa hore le mebuso ilwane nahana bo Sudan ntho e etsahalang hona jwale o re Leshano le khona ho dia le mmuso. Mongodi wa buka ena ya ngotseng ka morena Salomoni o re Leshano hona le batho ba le mabitleng ka jeno ka baka la Leshano, hona le malapa ka jeno batho ba hlalana kapa ba se ba bile ba hlalane hona jwale jwalo ka ke bua o re ka baka la Leshano, o re ka baka la Leshano. Jwale ha bua bukeng ena ya Salomoni o re Salomoni o na tseba le batho bana ba Leshano o re bukeng ena o re motho ya batlang o mamele mo mamedi ore nako nngwe motho ya batlang hore a tsebahale a ka batla o tsebahala ka Leshano. A ka batla o tsebahala ka Leshano gore a bue Leshano a re hona le batho ba jwalo ha ba bona hore dintho tsa bona ha di ba lokele ha di ba tsamaye hantle ntho e wa ka etsang hore batho a fumane attention ya batho. Kopa tshwarelo ka tshwa se ke shapile fatshe hore ha batla attention ya batho o itsoma ka Leshano. O re Salomon o na ba tseba batho ba jwalo. O rona ba tseba o
le motho ya batlang hore atle a phahame a iphahamise or hona le motho ya iphahamisang ka leshano a re Salomone ona ba tseba batho ba jwalo. Teta ore leshano lena le etsa le hore batho ba bolayane le ho bolana ba dumele leshanong ba rapele leshano ba kholwe leshano ba phile leshano ba pepe leshano ba nwe leshano ba je leshano me leshano lena le etse hore ba etse dintho tseo seng tsona. Motho e montle ke leshano hore o ka rua ka ditho tsa mmele wa motho ke leshano. Nako nngwe ho hlaselwa lelapa ka baka la leshano. Are motho ya dumetseng leshanong o tshojwalo o re motho ya dumetseng leshanong o keke wa montsha mo hape o keke wa mophihisa. Are ha sa dumetse ka ra leshano le la hae ha ona ntho o tla etsa o keke wa mophihisa ha ona ntho o tla mmolella yona. Moruti Maine, haleluya, ke ya mabenkeleng hona jwale ha ke tloa ke tla ho wena e re ke di tshware Tanda ka ofisa mona ka letsatsi. Hai, mohlomong ka yona o ka reka hodimo yena ho liter ya petrol. O ka kgona hore koloi ya hao ba e thowe kapa o lefele ditukiso tse itseng. Ka my way ka fana cover e tlohang ho 28 rand ka letsatsi. New akaretsa thuso ya tseleng ya 24/7. Tlhokomelo ya tshwanyeso leseding. Ho fumana quotation kena ho myway.co.za hona jwale o boloke. MyWay ke insurance e ngodisitsweng e weseng ya bophelo le FSP. Di-premium di itshetlehile seemong sa mathata. Hona le dipehelo. Sure, Smart Plan. Ke bua le lona ba sa fellweng. Di clap tsa snogonoko. Lona ba dipokotho di sa lokileng. Ha eba o rata double patty, McDonald's nazo meal e tla go seta ka 39.90 fela. Ha eba o motho a double cheeseburger kapa o ithatela jalapeno double, ke nako ya hao e hobane theko ya tsona e tla go thabisa. Fumana nazo small meal ka 39.90 fela. Bokella di-loyalty points ha o sebedisa My McDonald's app. Nazo Maine, dumela Mofokeng. Thuso Motaung. Dumela Phoka, dumela ngwana Chiefy. Whoa! Hi man. Man. Thuso Motaung. Ntho e susitseng ke tsela ya lentswe la hao. Maine. Botebo bo wile moteba ka bona. Mofokeng. Tsa tsukutleya. Me haeba hona le tsebe e keke ya utlwa. O tsela re na le bothata bo boholo. Hallelujah. Thuso Motaung ke nyonoha ka jeno lena e le hore re ka reporte mona ho mongodi ya hotseng ka Salomone. Thuso Motaung ke dumellana le yena. Hallelujah. Ke dumellana le yena hoba Salomone Modimo na mo file bohlale. Hallelujah. Me ona kgona ho sesefa le leshano na kgona ho fofonela. Ore dinko tsa hae ne le mohale. Ono kata ba yo e pele. Ho Salomone ne keke ya sebetsa. Le khale. Thuso Motaung Salomone ona ne we motino ba kutlwisiso. Hallelujah. Me ona kgona ho etsa dikahlolo tse phethahetseng. Hobane ho sena leshano le ka la etsa hore mahlo a hae a ribehele kelello ya hae e faphohe e pone leshano ha le le teng. Kakata. O na le nka lebella ka thoko. Taba ya leshano yona e kotsi. Re a bona metse le metsaneng e re phelang ho yona. Re a bona dibakeng tsa
mosebetsi le a e bona tikolohong eo batho ba phelang ho yona. Hallelujah. O buile nnete wa re ho na le mamitlana Ha! e le karareng ha re a tsitsinya ba boa beng ba hona ba re he ke phomoditswe ke leshano bona. Ah, Ke motang ho na le manyalo ka jeno lena a fedisitswe ke leshano. kaka. Ke bana ka jeno lena bokamoso ba bona bo thotofetse ka lebaka la leshano. Kaka. Ke motang ho na le batho ba phelang Ai! ha bohloko ba phediswa ke leshano. Momamedi ya ntshwarele ntate motang hoseng hona ntaramanengnyana e batla le tempa ke tshwanetse hore re jare koloi ena kapa re jare mosebetsi ona re be re fitlhe mo re yang teng. Re se re le bukeng ya pele ya marena. Tsamaya Maine kakata. O ke a bone. Momamedi wa ipotsa le lepepe le feng ha eba bebele ya hao e tshwana le yaka e ya makgolong a mabedi mashome a robong a na le metso e robedi 292. Ntate Motaung re bukeng ya pele ya marena. Kgaolo ke a bone. Ke mpa fela ke pota mona ho thatiseletsa taba tsa mongodi ena ka Solomone. Ntate Motaung re se re le temaneng ya mashome a mabedi a na le motso o robong. Otla moruti. E ba bebele se bua mantswe a maere. Temaneng ya mashome a mabedi a mararo le metso e robong e re modimo wa me ya Solomone bohlale le kutlwisiso e kgolo haholo. Hallelujah. Le kene nngwe e ngata Ha ha ha. hlabathe le le bopolla lewatle. Hallelujah. Temaneng ya mashome a mararo e re bohlale ba Solomone ba feta bohlale ba bana bohle ba botjhabela Ha. le bohlale bohle ba Egepeta. Temana mashome a mararo a na le motso le mo momamedi re tlo fihla lenaneo lena e re a feta batho bohle ka bohlale. Le Hemane le Kankone le Darda bara ba mahole mme lebitso la hae la tuma ditjhabeng Hallelujah. tsohle tse ka mathoko. Ah. Temana ya mashome a mararo a na le metso e mmedi Solomone a bolela maele a kete tse tharo. Maine. Ntate Motaung le tjhelete re di fela tsa hae ya eba sekete se nang le metso e mehlano. Yo. Ke Solomone eo. Ntate Motaung o na le jwalo Solomone hobane itse ha tshwanetse a etsise ba ile ba feta pele ho yena. Yena re ntho ke tlo e etsa ke hore ke tlo kopa bohlale ho Modimo. Yes. A re ke re fetisa Solomone hodima sekala sa hore na o kgona ho fofonela letjalo la. Ah. Bo kenelletseng ntate Motaung re ntse re le bukeng ya pele ya marena re a fela kgaolong ya boraro. Temana ke leshome le nang le metso e tsheletseng. Re tlo emisa ho ya mashome a mabedi a nang le metso e meraro. Momamedi hore moruti leqhepe ke le feng re atometse ka pele makgolo a mabedi mashome a robong a nang le metso e supileng. Hey. E ba bebele se bua mantswe yana buka ya pele ya marena kgaolo ya boraro ho tloha temaneng ya leshome le nang le metso e tsheletseng re ha totla ho morena basadi ba babedi. Hallelujah. Ba yotswa ba ya pela hae. Eo mosadi a re o mongaka re dutse ntlo e le nngwe le mosadi enwa Bua ntate. ka itsihlolla ye wa le teng ha feta matsatsi a mararo ke itsihlollotse le mosadi e wa itsihlolla re ne re le ha mmoho Ah. se motho se le ka tlung e le rona ba babedi fela ka tlung ya ba ngwana wa mosadi ena o timela bosiu Ah. na ya mo pitlhile. Hallelujah. Morao wa ka pela lehlakore la ka Ao batho. lekgabonyane la hao le sa robetse mme a mo robatsa sefubeng sa hao. Kakata. Ampaba ya morao wa hae ya timetseng sefubeng sa ka ho sasa ha ke tsoha Wah. ke re ke anisa morao wa ka ka bona a se a timetse empa ha ke mo alakisisa Yes. ka fitlha mo re yang teng ha ke mo alakisisa ka bona e se morao wa ka eo ke mo tswetse Ao Maine. mosadi e mong a re tjhe
ena ya phela ke moraka ya timetseng ke morawa mo mane di thewa le yona teng wa pele a fetola re ya timetseng ke morawa Yes. moraka ke ya phela ba bo isaba jo phela sa mo Yes. Thuso Motaung yebo ka akitse go ya tsa mbili ya ya rejoice. Oh yes. Miasa ngolela hore yana yo mwana haya timetse mo yetsetseng biblia ne asaba ka sawe me hopula ya rona jole aroba kana ho yetsetseng Thuso Motaung ha to wa pele ha kere o ka etsa ha hore mohlomong ona moleka ayangolwa biblia Ayangolwa. ya Thuso Motaung meyelwa ya le mwana oba ona sena ba le mwana hayi wa pele. Yes. Bua Maine. Hallelujah. Oh. Yes. Amakisisa. Ha. Ay sugar. Kakata Maine. Maine oring amakisisa. Hi Maine. Sugar. South sugar. Yes. Yeah. Hallelujah. Kakata. Sugar. Hallelujah. Awatsama. Kakata fe. Aya. Hallelujah. Demanda 24 kaulo ya mwana butenya pele ya marena ire ya marena ore Thuso Motaung hakeni tawa ya pesa ya bona ka dispute Haikeni. howani tselana hanan kayo Thuso Motaung
thusa ka e bua hantle e buehle tsela ye wa nahanang ka yona diqabang tsa rona ha bua Maine mme ha o hlokahale a kene diqabang o tshwanetse a theole tharollo hallelujah jwale tate Motaung ke ne ke nahanne nna ka leihlo la motho le tsebe tsa motho ena morena o ka batla o phenya hore wena o no robetse kae o shebile kae mme sebaka dipakeng tsa lona di ne di ha di botse ha o tse ntho tse ana taba le tsona wa tseba morena o etsa tate Motaung o batla o sheba mo Leshano le leng teng hallelujah temana mashome a mabedi a nang le metsebe le re yena morena o re tlisetseng sabole bebele ba tlisetsa morena sabole yes temana mashome a mabedi a nang le metsebe mehlano morena a re petsoha ngwana ya phelang ka lehare Maine hey ha zajika izinto utsafetoha ho na le mala a mang a eseng mala ka lebaka la ho batsilo ya hao ho na le bothata ka yona kapo ho na le ntho e fosahetseng eo e jeleng oh yes ho na le mala a mang a lerato yeah e tlabe ha o hopola morena ai a ke sebe mongamedi ya go kene social page ya rona kapa official page ya rona yes o go re bolello kilo ba le ketsahalo ya motho o mo rata mutlwe o tshwarwa ke mala o sa tsebe nna ke e se mala hore mohlomong o lo itukolla mohlabane ne pa ho bana le mala a lerato mme ya re ngwana ha ya tshwanetse a petsola ka lehare lerato la nyoloha ho yena la mo seisa mala la mo tate Motaung ha eba ho na le motho ya ratang motho a foka sewa ke mala ngwaneso ke kopa o bona itekula hallelujah tshwanetse ha o utlwa founa o utlwa bana le malanyana kapa ha o hopotse a saletsa o tlo bona le mala tate Motaung re tla etsa lenaneo la manyalo tsatsi lena ka Maine butle wena apoloka ntwena ke ke qetella taba ya mmena bebele a sewa ke mala hallelujah ke a tshepa ba kena official page ba moruti ke a itseba taba yeo ya mala yes e ba kwa ke lerato tate Motaung re tlanka ba babedi ba bararo ho utlwa re na ke bo mang bebele ba se bua mantswe ana momamedi re a qeta e re mmelwa a sewa ke mala ka baka la ngwana hae ke mme a bolella morena re oho mongaka ha o mpe ho newe ena ya ngwana ha o mpe ho newe enwa ngwana ya phelang a se ka bolawa utlwa neo re ntate Motaung e bale e re empa ya mongare e keke ya eba waka le ha ile wa hao jwale ha petsuwe morena nka sabole nka eto o hlo o tle mahareng mona ho thewa ka hlomphuwaneng o tswa tlase dinokeng ai Maine rena re jwale ke thotse ntho e ke e batla ke salemone eo modimo mo file mohlame e ba bebele se bua mantswe ana re temana ya mashome a mabedi a nang le metso e supileng e re yana morena o fetola re nehang eo ngwana ya phelang a se ke a bolawa fela ke mmae morena re yena ya thibile ngwana se ba bolauwa ke yena mmangwana ke yena mmangwana yena ya tlileng a o pepile o Leshano pepa ntho tse seng tsa hao o Leshano o pepa ntho tseo e seng tsa hae o Leshano tate Motaung le batho ba Leshano ba ka balla ba ikakgeisa ke Leshano ai o na le batho ba Leshano ba o kena qenehela ba kisa fumeng sa hao ka
Bafokeng e le go ba tla Leshano o Leshano ho na le batho ba jalo ntate Motaung ba leng Leshano jale Solomon o kgonne ho pepesa Leshano wa pele o le bontshatsa jwang ka ho ska ba wa lekena o mamele e ba o dumella tsenolo ho wena hore modimo a o thuse hore dintho di tshwanetse di arabuwe jwang ntate Motaung ke a tshepa re ntse re le mmoho lenaneong la mapolong moruti wa ka hantle fela metsotso 10 ka moraora ya 10 ke kopa o e tshware mo re ya mabenkeleng honna jwale nka 28 rand ka letsatsi kotanyana vorsenyana hai serious man 28 rand inyane empa ka my way o ka fumana cover e felletseng ho tloha ka 28 rand ka letsatsi ya ka retsa thuso ya tseleng ya 24/7 tlhokomelo ya tshohanyetso le tse ding tse ngata ka quotation letsetsa my way ho 0860 64 64 64 jwale o boloke. My way ke insurance e ngodisitsweng e seng ya bophelo le FSP di-premium di itshetlehile seemong sa mathata ho na le dipehelo ho ja ka tsela e fosahetseng le tsitsipano di ka baka mathata a bophelo a kang high blood pressure, diabetes le arthritis. Yes, sir. Le rumo lentswe ka ditlama tsa setso ka moringa sefate sa bophelo e le setswaki sa motheo. Le rumo le sebetsa ho hlwekisa madi ho matlafatsa masole a mmele le ho fokotsa tsitsipano ka nthwana tse ngata tse ntlafatsang bophelo bo botle. Ha e sa le tshetjwa ke bomme le bontate ho tloha ka 2006 le fumane dikhemising naheng ka bophara. Le rumo, feel the healing power. Yeah. Sure. Ngwaneso William Mokoto Khotso Utsile Shibudi Monsiwa Lizzie wena tsiamo sedinyane hallelujah Lawrence hallelujah Jesus Mofokeng e motle mosadi ona o tla a pepile ntho e senya hae hona le ba pepa ntho tseo seng tsa bona ba di pepe ba phoqahale ke o pepa dintho tseo seng tsa bona ba be ba kena tsietsing ka o pepa ntho tseo seng tsa bona moruti wa ka Momamedi o sa re ngolletse kwano ditemana tseo a di balang empa sa di utlwisisi ke ne ko kopa ka baka la nako hobane metsotso e 13 ka mora hora ya 10 Momamedi e re ke re ntate Maine a e kwale taba ena ya Solomon ha o e kwala Maine o reng ntate Motaung a re kwala taba ena hallelujah hallelujah oh yes ah hey ah ha ha hallelujah ah hallelujah
bakisisa penye kulla nyakurela ka ho felletse hore na ke bo mama o phela le bona hapa se ba kana ditaba tsa bona. Hallelujah. Salawaya le ba hu dia Leshano la bona. Ah, Ntwe etsa hore pelo tsa bona di be bohloko ke hore le ha o tsela o se ba bontsha hore wa tseba. oh yes. Bana ha no re ha o tsela a thi wa tseba ntate mo ta re ka ditemana tsa momamedi. Amakisisa. Yo, Amakisisa. Moruti Maine. Hona jwale ha re nke ditemana tsa momamedi. Momamedi ya ngotseng kwano o re yena lebitso la ke Mohale o ka Everton. Me o re o ya ba le Psalma 9 verse 9. Jwale Psalma na ha e bala mono. Ina lo mo etsetsa tsela kore e mo ferefere kanye. Ke Mohale ka mona ka Everton. Psalma 9 verse 9. Ke a tseba o soule ho yona Mofokeng. someone nka tse pedi tse tharo e ba matha ka tsona mpane Mohale ka Everton. Psalma ya nkileng ke bona ba tsa dintho di tsamaye hantle. Oba ntate Motaung nkile Psalma ya borobong temana ya borobong. Ha, Me ka version ya Mzansi ke 9. hallelujah. O bolela hore ba tsa dintho di otlolohe. Ntate Motaung Psalma ela temana ya borobong ya Jehova ke setshabelo ya tutswa. Ai, Setshabelo sa hae lehleng ya matswalo. kakata. Ntate Motaung temana ena kapa Psalma Hallelujah. mantsuyana a hlalosa hore na dintwa di tla di le jwang ka pele ho wena, hore na o kgotla ka dipolelo makgetlo a makae. Ah, Empa o tsebe hore Jehova ke setshabelo ho ba tujwang, ho ba etswang hampe, ho ba hlekefetswang, ho ba phediswang ha bohloko. Ha o ka wa itshepela yena. Ntate Motaung e re peke botsela ba Israele ke ba botse hore na o sutli wa bona e leng Faro mmoho le boifomo bopotile le setjhaba sa Egepeta. Mohlabodi mo lokolla bana ba Israele. Ntate Motaung ha ba ya ba shebile lewatle le lefubedu. Faro ke ha a tla ka mora bona. Temana ya borobong kgaolo kapa Psalma ya borobong e re Jehova ke setshabelo ho ya tujwang setshabelo. E re ntate Motaung Jehova ke setshabelo ho ya tujwang setshabelo sa hae. Mehleng ya matswalo bana ba Israele ba re ho Moshe o no re tshetsang Egepeta Moshe wa Jehova ke setshabelo kakata. ho ya tujwang. Ntate Motaung a sheba ho modimo a re ho yena lere leo le tshwere le o tlolele lewatleng. Moya wa e ba teng, moya o ba teng, lewatle la ya ba dikubu tse pedi. Ha, Maine. Bana ba Israele ba tshela mo omileng. Faro a tla ka mora bona a ba lelekisa ya re bana ba Israele ba qeta ho tshela. Faro ke ha di ka hara lewatle le mabotho a hae. Ah, Si a kopana ya ba diratsa bona ha ba sa di bona. Jehova e hlile ke setshabelo ho ya tujwang ke setshabelo ho ya etswang hampe. Diprophobia 54 verse 17. Yona re fumana etswa ho manyakole ka mane ka matatiele. Diprophobia 54 verse 17. O tshware jwalo ntate Maine ha o ntse o sheba diprophobia ba ne tshwantse re ye mabenkeleng bo rakgwebo ba se ba le teng kwano. Ke kopa o eme gona teng mono fela ke fete le mona. Ako atamele kwano ka pelenyana hle. Bothata ke jwale batho. Helang, mme wa o tsoge scaftin sa rice. A tha wa mo jwetsa hore ga dijo. Ke Excel rice. O tsamaka yona hohle moayane. O re rice tse ding di hlama fela. O rata
accelerize gobane e excellent di-dog filling meketeng manyalo le mafung ke re a ke ke a ja rice e nngwe ntle le yona jwale sekhathing se tlo futhumatswa ke mang ba mo tseba ka sona dijo o tla bona wena re tshola tatso e hlwekileng ya bokgabane ka accelerize kgaleng he ba le petroleum jelly e tsakile ka lekgala bakeng sa letlalo le salang le fitile le mongoko bontate le lona batho ba kutang khafetsa tshepa magaleng e a thusa bakeng sa leshwata ditlapedi ho omella le mathata manga letlalo tshepa magaleng he ba le petroleum jelly bane e ka bolokela tšhelete ka ha e theko e bobebe e tlase e kgonehang ka boleng bo godimo hopola ha e se magaleng ha se yona magaleng he ba le petroleum jelly nakong ena eo re hlaselwang ke tshwaetso tse ngata o hloka mokgwa wa ho itshireletsa tshepa motswalle ya kopanyang bohlale ba setso le mahlale tshepa Promune e nang le motswako wa Sutherlandia e thusa mmele ho lwantshana le mahloko le ho thusa ho fola kgahlanong le kokwanahloko le tshwaetso ya bacteria. Promune e na le melemo e ekeditsweng ya selenium le zinc. Fumana dipidisi ka marotodi ya Promune chemising. Etsa Promune motswalle wa hao bakeng sa bophelo bo botle. Re na le dipuo le meetlo e fapaneng empa seo re tshwanang ka sona ke hore kaofela re batla lepato le nang le seriti. Tshepa Clientele Life ho fa funeral cover e kgonehang e lefang nakong ya dihora tse 24. SMS tsa lesedi ho 34774 ke lesedi nomorong ya 34774 mme re tla o letsetsa. Clientele Life ke mofani wa semolao wa insurance ya bophelo le tshebeletso tsa ditjhelete ho sebetsa tefello tse tlwaelehileng mme ho na le melawana le dipehelo. Metsotso e mashome a mabedi le metso mmedi ka mora hora ya leshome Maine ko file diprofobia mammo diprofobia 24 ntshwarele verse 17 a question yo ha se khotsa pelo ya hao e se ya hasimoloa ntate Motaung Salomon moruti Maine yo Maine mona ina bebelere sarasa ha sewa o seke usaba wa swope na matsogo wathaba ka ho wa hai impaneng ntate Motaung mona na Jesu o itse re rapelle ba eleng dirago amen Rabara pelle yone sorelo mame jole ntate Motaung wa hloka hore batho ba etsa ngampo bana ha o tso shebile ho bona o senya nako ya hao mme ha o thabela ho wa bona potso ke hore na o bontsha lerato kapa ho so abile ho mmela le hloyo ho wena ha Maine o rindwa mme re ka thusa re skamela le hloyo yes yes ere reterinke timana ingwe kwano Jeremiah 1 verse 19 timana ke le shome le metso e robonga ha himpa ba ke ba o hloka o ba le tena le wena o na molela oh yes momamedi ha ke tsebore na ntate Motaung ke ba re fileng temana ena empa e thusa momamedi wa tshebeletso ya lesedi ke o re ke oupa ka Thaba Zimbi Limpopo Buyalego wa oupa ka Thaba Zimbi Limpopo ntate Motaung mansiyana atla ho Jeremia letsalo le le teng atla ho Jeremia ele hore jwale o sabe pitso kakata Maine confirmation ya hore dintotsa hao di matsohong a modimo ke ha ona le batho ba le kgahlano le wena yes batho ba le sio ba le
Oh yes. Hallelujah. Kore maina ore ntho ya hao ha ile yona e sebetsa tshwantse dira di phahame tshwantse dira di tlole hona o bolela re jwale seo se etsang se a sebetsa ha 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 hallelujah. Yeah. Oh. Official page in Yarona. Che bona lisin sokolo. Oriena che deu turnoma. Khaulo che mashina maberia ma memetsi robedi. Ore ko parishele te mana musupa le te mana ya robedi. Moruti waka. La Bibbia se bua manzana re Jehova. Otlaetsa hore diratsa hao. Tseo tsohela matla di hlole pontsheng ya hao. Dika Bishali futuhela di takatsela ile mwe militale bale hela katsela tse supile Jehova kama ya khona la fatore ebe lewe na midiko nya hao le merero nyohle ndatama tontomana yana aketse rona ho tloa more khwilente ho pesale me ya robong temana robong eri fuente mo haleka Everton. Hallelujah. Ho bolela hore hona le ona li classelo lo fitla mona mo ba dilente on son toka hona molelwa ntse ru toka ho hlolelwa jole ka tota mona mo kenya de utumo mona ba dile ke karolo ya dihlono mo fano. Hallelujah. Tse pisitso Israel khona no fahele Jehova o tla etsa ho diratsa ho dihlole pontsenya motho a hlole. Jobo ke puleng ka la kgosi ka Bloemfontein re a kwala ka ena ore Jobo 33 verse 25. Job 33 verse 25. Okay, uring. Okay. Ya Job, okay, ako ihlalus. Ya Job. Ngane sa khutlela morao a qale hodimo temane ya pele o tlo nkusisa hore na ke mangane na bua empa wena Joba mamela dipolelo tsa ka o sekele mantso ya ka ka o tsela tsebe bo ke se ke a hlamisitse molomo wa ka le lebelaka le sekela bua mahala le sekela bua mahala pena empa temana yena ya re file nyona jwale ke na le wena Maine kakata ke mane se re badile ke mama ya hae e senchafana ho fitisa bonyenyane ba hae. Hallelujah. Khutla matsatsi a hae a botjha ba hae ha rapela modimo o tla mo etsetsa mohau mme o tla bona sefahleho sa ona ka thabo abusele tsoloka ndakota hauka WhatsApp modimo. Hey. Oh yes sir. WhatsApp modimo so letsa ha di kala ho atla hape ntate ka le bitso la morena Jesu re a leboha ka lenane o la makhulo.
gape re leboa momamedi ya re fileng ditemana nana o le makela momamedi ntate re thuse ka ditemana tsena tse polokileng tse hlalositseng ka ho teba hore modimo a lwamelang re lwanele re hlolele empa ka nqeng e nngwe re tshepe wena fela ka lebitso la morena Jesu re a leboha ntate amen. Ke a leboha moruti Maine khotso o fole moruti wa ka momamedi motle ntaramane e ne mo peteditse ha fole o tla re fa pe ditemana tsa o bekeng etla o tla ntšhafala ha o tshepa modimo o tla ntšhafala ha o tshepa modimo o mo rapela ka pelo ya hao kaofela o tla ntšhafala lenaneo lena o ka ithekela lona ya eba lenaneo la hao jalo ka lenaneo la hao re bela re kopana pe bekeng e tlang ka Sontaha ho makgulong a matala ntate Xaba sebaka ke sa hao. Hallelujah.